Dukplɔla Nana Addo edom ɖe clergy alo mawununɔla gãwo yiwo ke ne le dukɔ me gbɔ be woadze gbagba yi ke ado gbe ɖe Ghana dukɔ ta le dukplɔla ƒe enyanua. Ede dzesi ye be yekpɔe be enuwo me sesem le yi ke ko emɔmemi ƒe enyawo kple enu vovovowo wova nye nu yi ke etaɖui zum ne edumeviawoa, yewo hiã ne Mawu gage ʋli ƒe amenuveve kple eƒe gbedodoɖa. Ta etsɔ yi ke ne va yi ke nye akuɖa dzi ƒe ɖudzi ŋgbãtɔ ƒe ŋkeke enea gbe le Koforidua alo Eastern Region nutoa mea, dukplɔla nɔ kpekpe tɔxɛ me kple clergy alo Roman Katoliko mawununɔla yiwo ke woƒe aza vevi aɖe ɖum yi ke womie asi dukplɔla. Ke le wɔna teƒe dukplɔla ɖi nɔ gbɔgblɔm be yehiã ne woƒe kpekpeɖeŋu geɖe be woado gbe ɖe Ghana dukɔ ta vevi ɖe kple susu be Mawu gage ʋli eƒe amenuveve, eƒe ametakpɔkpɔ kple eƒe nublanuikpɔkpɔa na adza ɖe dukɔ dzi abe etsi ene. Egade dzesi ye be enu geɖewo yiwo ke metom yewo lea, menye Ghana ɖeka koe eme tom o, gbeta dukɔ vovovowo hã enuwo me sesem. Vɔ eyi abe dukplɔla na yele mɔkpɔkpɔ me be to woawo ƒe gbedodoɖa kple dumeviwo ƒe ɖekawɔwɔ me hekpe ɖe ye ŋutia, enuwo atsɔ fɔ le madzidzi me. Ta ele vevie be woado gbe ɖe Ghana dukɔ ta ne Mawu ƒe amenuveve na agba go ɖe dukɔ dzi.